Үтүө күнүнэн оҕолоор! Мин аатым Алиса Долгунова. Куобах кутуруга диэн саха устуоруйатын болҕойон истэргитигэр ыҥырабын. Куобах кутуруга диэн оҕонньор баара үһү. Икки айыы кыыһа ойохтооҕо эбитэ үһү. Улаханын аата Айыы Күөрэгэй диэн, аччыгыйын аата Айыы Далбарай диэн эбитэ үһү. Биирдэ кыһын тымныыттан хаайтаран хааланнар аһыыр астара бараммыт. Хантан даҕаны кыайан ас булбат дьон буолбуттар. Арай оҕонньордоро туран ойохторугар ырыанан эппит: Икки айыкыа ойохторум да таһырдьа тараҥыт күрдьүктээх да харым үрдүгэр уруҥ да Уол оҕо буоламмын бултаан алтан киирэйэмий да Онуоха оҕонньору икки айыы кыыһа ойохторо таһырдьа таһаараннар күрдьүктээх хаар үрдүгэр уурбуттар. Ол ууруллаат оҕонньор ырыанан «Буруҕайыным буруҕай эрэ, күккэйиниме күккэй эрэ» диир. Онуоха сүрдээх күүстээх тыал түспүт, оҕонньору көтүтэн илдьэ барбыт үһү. Оҕонньору көтүтэн илдьэн, тыаҕа таһааран сыҥынах хоонньугар иҥиннэрбит. Оҕонньор онно токуйан сыппыт үһү. Арай түүн үөһүн саҕана биир тайах киирэн аттыгар сыппыт даа, утуйбут. Биһиги булчуппут сыылаҥхайдаан тиийэн кулгааҕар киирбит да, мэйиитин сарыытын тэһэ кэбийбит үһү. Онно тайаҕа өлөн хаалбыт, оҕонньор тайаҕын үрдүгэр тахсан олорбут мыы гынна ырыалаах. Буруҕайыным буруҕай эрэ, күккэйиниме күккэй эрэ диир. Арай түүн үөһүн саҕана биир тайах киирэн аттыгар сыппыт даа, утуйбут. Биһи булчуппут сыылаҥхайдаан тиийэн кулгааҕар киирбит да, мэйиитин сарыытын тэһэ кэбийбит үһү. Онно тайаҕа өлөн хаалбыт. Оҕонньор тайаҕын үрдүгэр тахсан олорбут мыы гынна ырыалаах: Буруҕайыным буруҕай эрэ, күккэйиниме күккэй эрэ диир. Онуоха сүрдээх күүстээх тыал кэлэр да оҕонньору көтүтэ илдьэ барар. Ол көтүтэн илдьэрэ дээ, дьиэтигэр аҕалан тохтотор, Оҕонньор хаһыынан дьиэҕэ киллэриҥ диир. Ойохторо тахсаннар киллэрбиттэр. Оҕонньор ойохторугар мин тайах өлөрдүм, ону тахсаҥҥыт киллэриҥ, тыа саҕатыгар сытар диир. Онуоха ойохторо сүгэ, быһах ыланнар тайахтарыгар тахсаллар, тиийэн көрбүттэрэ тоҥон хаалбыт арай иһэ эрэ ириэнэх эбит. Хайдах даҕаны сатаан, хайа да өттүттэн кыайан эт ылымыналар, иһин үчүгэйиттэн киллэрбиттэр. Үүдээһиннээх үүттэрин күөһүгэр буһаран бааҕынаппыттар, күөстэрин арыытын холбуйан ыланнар муннукка уурбуттар. Оҕонньордоро баҕардьы онно ойуоккалаан тиийбит ээ, мээрэйгэ турар арыыттан мээрэй айаҕар олорон иһэн тоҥхооройдообут. Хаста даҕаны омукпуттун кэннэ бии арыыта түүтүгэр бөчөҕөлөспүт да, оҕонньор умсары тардыллан арыыга түһэн хаалбыт. Илиитин да, атаҕын да хамсаппатах, өлөн хаалаахтаабыт үһү. Ойохторо күөстэрин хотороннор, сойутан бараннар, арыыларын уокка кутан бараннар, ордугун улахан айыы кыыһа үрдүн испит, Аччыгый айыы кыыһа аннын испит. Буспут эттэрин сииллэригэр өйдөөн көрбүттэрэ оҕонньордоро суох. Улахан айыы кыыһа «Хайа, оҕонньорбут ханна барда?» диир. Онуоха биирдэрэ «Мин билэбин дуо?» дии түһэр. Арай тураннар оҕонньордорун көрдөөбүтүнэн барбыттар. Оннооҕу-маннааҕы бөҕү-сыыһы булкуйбуттар да булбатахтар. Онно кыра айыы кыыһа этэр: диэбэт даҕаны, маарын арыыны иһэрбэр күөмэйбэр туох эрэ биллэн ааспыта эбитэ эбээт. Онно кытта сиэтэҕим дуу диир. Онно улахана этэр: кырдьык даҕаны, сиэтэҕиҥ дии диир. Итии-итиинэн ааспыт. Хас даҕаны ый буолбуттар, арай кыра айыы кыыһа оһоҕоһо улаатан, арай улам-улам ыараан барбыт. Кэмнээх кэмэ кэлбит, күннээх күнэ туолбут, арай төрөөрү этэ ыалдьыбыт. Улахан айыы кыыһа тыаттан тахсан, хатыҥ быһан киллэрэн тоһоҕо саайбыт. Онон кыра айыы кыыһа төрөөбүт. Уол оҕону төрөппүтэ үһү доҕоттоор. Хайа оҕолоор, остуоруйаны сөбүлээтигит дуо? Бу остуоруйа сыалгытын-соруккутун эрдэттэн былааннанан ситиһэр буолун диэн аныгыс көрсүөххэ диэри.